Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Gagauziya Bakannık Komitetin başın ilk yardımcısı 1999-cu, 2003-cü hem dä 2007-ci, 2015-ci yıllarda Valeriy Födoroviç Yeniogla. Zaman hayır olsun sizä, Valeriy Födoroviç, hem dä çok saa olun, genä kablettiniz bizim teklifimizi da geldiniz büün, katılêrsınız Gagauziya gün-gündän programasına. Zaman hayır olsun, saa olun. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Valeriy Födoroviç, büünkü bizim kolvermemizdä laf gidecek konsultativ hem dä kanondakı iki referendum için, angısı 2014-cü yılın küçük ayın 2-sindä geçti. Bu yıl, 2024-cü yılda 10 yıl tamannanêr, nasıl geçti bu önemli olay Gagauziyada. Referendumun geçirilmesi için iniţiativa çekiler Arkalık cümnä akıntının öndercisindän Leonid Födoroviç Dobrovdan, angısı 2006-cı yılın kirez ayın 20-sindä kurdu hem dä geçirdi alternativ syezdi, neredä haberledi, ani Gagauziyada lääzım geçirmää referendumu, neetlän korumaa Gagauziyayı, dilimizi, dinimizi, adetlerimizi hem dä kulturamızı. Mihail Petroviç Vlah ilk kişiydi, kim oturtturdu Leonid Födoroviç Dobrovu. Referendumun geçirilmesini 2014-cü yılda tutturdu Gagauziyanın Bakannık Komiteti hem Halk Topluşu da. Siz 2014-cü yılda Gagauziya Bakannık Komitetin başın ilk yardımcısıydınız. Valeriy Födoroviç, getirsiniz aklınıza, nesoy hazırlanmaklar o zaman gidärdilär Bakannık Komitetindä. Buyurunuz. Saa olun. Bu soruş çok önemli. Çoyu, nicä demää, düşüner almaa beygirleri elinä da gitmää ileri dooru yola, ama biz lääzım bilelim bir iş. Gagauz halkı o günnerdä, 2014-cü, 13-cü, 15-ci yıllarda, o zaman geçerä, o Moldova halkınnan barabar, onnar çok vakıt düşünärdilär, nereyi gitmää ileri dooru, nereyi, nesoy ilerlemää. O zaman siz o aklına getirersiniz olmalı, vardı o bir annaşmak Evropa Birliinnän, ani Moldova lääzım imzalasın bir annaşmak, asoţiaţiya olmaa Moldova hem dä Evropa Birlii. Ama orada vardı bir büük annaşmak Moldova dilindä, kimsey onu okumadı o zamannarda. Da kimsey bilmärdi, nereyi götürecek bizi o annaşmak Moldovanın Evropa Birliinnän. Onun için taa 2013-cü yılda, 14-cüdä biz çekettik düşünmää da sormaa insana, nereyi bizi götürer bizim kuvetlär. Biz bileriz bir iş, ani açan taa ileri bizdä vardı imzalı bir annaşmak, o verärdi bizä kolaylık, açan ekonomik tarafından Evropa Birliinnän biz alış-veriş yapardık. O zaman vergilär yoktu bizim mala, ani biz götürärdik Evropa Birliinä, vergi yoktu. Ama Evropa Birlii açan malı getirärdi bizim devletä, o zaman bir vergi vardı, naloglar vardı. Da o zaman alış-veriş yapmaa bizä pek kolaydı, biz bizim ekonomikayı götürärdik ileri. Onun için açan oldu laf, ani bu asoţiaţiya genä imzalamaa, biz çekettik sölemää, ani bizi yok etmää isteerlär. Neçin zerä ekonomik tarafından bizä uymayacek ileri dooru yaşamaa, nicä düşer, bizim ekonomika toprak altına girecek. Bizi o zaman istämedilär annamaa, ama bän bu bizim bakan, bizim hükümettä orada kalktım da söledim: siz, balim, okudunuz mu, ne isteersiniz imzalamaa? Siz okuduysanız, çeviriniz onu bizim gagauz dilinä, rus dilinä, deyim, biz dä bilelim, naşey siz orada imzalêêrsınız. Da onnar o şey, nicä demää, düşündüydülär yapmaa, ne yapmaa, ama açan çevirttilär, bän o zaman annadım, gördüm, ani nereyi onnar bizi götürerlär. Orada, nicä demää, çok vardı punkt, onu büün onnar için istämeerim sölemää, ama orada gösterildi, ani biz lääzım olacek, gelecek vakıt, ani verecez terbiyeleri başkasına. Ne dä oldu büün. Biz söledik, ani biz diiliz kayıl. Bizdä halk çeketti, siz sölediniz orada, buradan Arkalık, oradan başkası. Biz yok nicä vermää, nicä demää, bir kişiyä, ani o yaptı. Halk toplandı da çeketti düşünmää, nereyi biz gidecez. Gagauzlar annadılar, ani lääzım yolu kapsınnar kendilär, ölä. Ama deyni kapmaa o yolu, biz lääzım çıkalım, danışalım insana. Ölä o zaman düşündük, ani deyni danışmaa insana, bizä lääzım iki soruş. Bir soruş, nereyi biz düşüneriz gitmää ileri, ileri açan gidecez bu yoldan. İkinci soruş da, ne yapacez biz, Moldova kaybedärsä baamsızlıını. O zaman biz görärdik, ani Moldova, şindi dä, şindi göreriz, ani Moldova var nicä kaybetsin baamsızlıını, Rumıniyaya mı girsin, bunu, öbürünü biz göreriz, ne şindi olêr. Da şindi bän bakêrım da, ne sölendi o zaman, bän ne söledim hükümettä o zaman, hepsi olêr, nicä biz söledik. Biz çekederiz o yoldan gitmää, angısından bizi götürer başkası. Diil bizim kuvetlär. Ama başkası bizi götürer o yola, ani kendisi kurdu kendi yolunu. Onun için biz açan çıktık insana danışmaa, hükümet kabletmedi bizim bu soruşu. Onnar geldilär, karşı çıktılar bizä, siz tutêrsınız aklınızda o günneri. Ama biz halklan toplandık, bän yaptım bir iniţiativ grupa. Da aldım üstümä çeketmesini burada, halk topluşu kabul edincä kararını. Biz toplandık insannan, biz onu göstermedik, zor vakıtlardı orada, no hepsi bilärdi, siz dä olmalı bilärdiniz, var iniţiativa grupa, bän onun öndercisiydim. Sora nicä ilk yardımcısı başkanın, başbakanın ilk yardımcısıydım. Bän çıktım halk topluşuna, halk topluşu, başkan çıktı halk topluşuna deyni kabul etmää bir karar. Sora siz tutêrsınız akılda, orada 18 vekil toplayınca bizä zor oldu bu işlär, ama toplandı da halk topluşu bitkiyädän tuttu kendisini çetin. Da biz yaptık bu referendumu. Ne var şindi? Biz bileriz halk topluşunu, biz bileriz bizim halkın görmesini, видение. Görüntüsünü. Görüntüsünü. Ani bizä taa islää на восток, чем на запад. Hem dä biz bileriz bir iş, biz kabul ettik bir kanon, ani kaybedärsä Moldova devleti baamsızlıını, bizdä baamsız Gagauz Respublikamız kurulacek. Te bu önemli, o ani bizdä şans o karar, halkın kararı var. Lääzım çizgilemää, ani o zamannar Gagauziyanın başkanıydı Mihail Formuzal. Da, Mihail Formuzal o zaman danıştı halk topluşunda. İsteerim nişannamaa, ani arkalık cümne akıntısı 2014-cü yılda sayıya koyuldu hep o yıl, açan referendum geçirildi, hem dä angısı çalışêr büünkü günnerdä. Öncä o baamsız politik partiyasıydı. İkinci partiya Moldova devletindä Kommunist partiyasından sora, angısı çalıştı 1989-cu yıldan 2013-cü yıladan. Valeriy Födoroviç, siz çok yıllar kuvet uurunda çalıştınız. 2002-ci yılın iyün-iyül aylarında Gagauziya başkanının işini götürdünüz. 1999-cu, 2003-cü hem dä 2007-ci, 2015-ci yıllarda, nicä taa ileri söledik, Gagauziya Bakannık Komitetin başın ilk yardımcısıydınız. Derindän bilersiniz, nasıl referendum geçiriler. Sizin bakışınıza görä, ne verdi konsultativ hem dä kanondakı referendum iki gagauzlara bu 10 yılın içindä? Zerä insannarın bakışları iki türlü. Bir boyu söleer, ani lääzımdı geçirmää, başkaları sa söleerlär, ani ne verdi hem ne verer referendum. İsteerim açıklayasınız kendi bakışınızı bu iş için. Siz annêêrsınız, bizdä neçinsä biz çekederiz insana gagalamaa da sölemää ona, ani o lääzım, te büün biz naşı yaptık, o lääzım holodilniktä srazu dolsun bizim holodilnik. Burada lääzım iki türlü bakmaa. Bir, ani paraylan adam olmadı. Para adamı yapmadı. Allah yaptı bizi da koydu bizim içimizä kendi kısımını, kendi parçasını can taraftan. Da herbir insanda var o. Siz bakınız, biz şindi geldik ölä hala, ani başladık bizim yaşlı insanı, ihtärları bakmamaa, korumamaa. Ama fidan köksüz büümärmiş. Hem dä ama Gençlär lääzım annasınnar bir iş. O fidanda onnar yaprak. Yaprak fidan diiştirer her yılın. O sora büüder eni yapraa, ama varsaydı köklär, köklär varsa, fidan yaşêêr. Biz açan referenduma katıldık da çıktık, danıştık insana, biz bu taraftan gittik. Sölemää halka, ani Allah sizä verdi izin, yaşayasınız. Tutasınız kendinizi çetin, duyasınız kendinizi halk, hem dä ilerleyäsiniz, gidäsiniz başka halklarlan barabar, yannaşık, ama gidiniz ileri, durmayınız. Kim durêr, o batak içinä gider, da yolu o geçämeer. Onun için bän bakmêêrım, ne verdi bizä paraylan bu referendum. O bizä verdi kuvet. Annamaa, ani biz varız. Biz söledik hepsinä, biz varız da yaşêêrız. Bu bir. İkinci, biz gösterdik yolu Moldova halkına, nereyi lääzım gitmää. Bän büün duyêrım da bilerim, ani Moldova halkın içindä var çok insan, ani bizi annadı. Saydı, ani biz dooru yaptık. Dooru lafımızı söledik. Çok insan, siz burada olmalı konuşêrsınız, ölä bir efirdän bir tarafta açan lafedersiniz, annêêrsınız, ani o insan bizi, o zaman moldovannar ne deerdilär? Dooru yapêrsınız, gagauzlar, siz lääzım, biz lääzım Moldova devletini tutalım. Te göreriz, biz Moldova devleti bakmışın, bizim dilimizi kaybederiz. Dildän sora gider devlet. Bizä, biz gösterdik, ani biz lääzım koruyalım bizim dilimizi, dinimizi, onnar hem dä köklerimizi, tradiţiya, kultura, adetlär. Onnarı koruyarsak, bizim halk ilerleyecek da gösterecek başkasına da, ani bölä varınca. Biz varınca gidelim, alalım para başkasından da biz kaybelecez. Paraylan yaşamak ileri gitmeyecek. Onun için bu referendumnarı, ani biz yaptık, onnar bizä gösterdilär bir iş, ani bizim halk yaşêêr, bizim halk duyêr kendisini halk, o köklerini islää da gider ileri dooru. Gençlär o zamannardan bugünädän gençlär lääzımdı annasın, ne için oldu bu işlär. Bir problema. Bizim kuvetlär, ani geldilär o 2015-inci yıldan sora, onnar saymadılar, ani bu referendum ne oldu, o lääzım onu ileri götürmää. Zerä orada toplandı Gagauziyanın vekillär, hepsi toplandı da karar kabul edildi. O büün te lääzım toplanmaa da bakmaa, ne yapıldı 10 yılda. Ne yaptılar onnar? Yapmadılar. Ne lääzımdı? Te bunu, bu da gösterer, o referendumnar gösterer, ani biz açan ayırêrız kendi öndercilerimizi, kendi kuvetleri, biz lääzım düşünelim. Kim neredän çekiler o insan? Ne yaptı o yaşamasında? Ne o getirecek bizim halka? Düşünmeer o pak kendisini fotografiya yapmaa, mınaş yapmaa. O lääzım düşünsün başkasını da. Sän görersin o adamı, kim senin yanında yaşêêr, da duyarsın, ani sän ona lääzım yardım edäsin. Sän dä yaşayacan. Bobam ölä deerdi: yap iilik da brak, sıbıt onu da unut. Sana bilmäz erdän gelecek. Te bunu biz lääzım üüredelim şindi dä o gençlerä. Te, taa, nicä demää, geçmedi taa vakıt. Biz gençleri lääzım büün üüredelim. Bakarkan geeriyä, ne için oldu o işlär? Da gençlär lääzım gitmää dä sölemää, neredä o? Universitettä mi, neredä? Onnar lääzım annasınnar, ani bu biz yaptık diil deyni kazanmaa para, deyni duymaa kendimizi, ani biz taa varız. Başka türlü biz kaybelecez. Sölediniz gençlär için, isteerim sölemää, ani referendumun geçirilmesi için çok kuvet hem dä katıldılar o zaman avtonomiyanın genç olannarı da, birisi onnardan, nicä taa söledim, Mihail Vlah, angısı bir aftanın içindä topladı 5500 imza. Bu söleer onu, ani Moldova devletin üülen tarafında yaşayannar diişilmekleri beklärdilär. Siz dä beklärdiniz, bän dä beklärdim. Sölesiniz, o diişilmekleri, angılarını 10 yıl geeri beklärdik, onnar büünkü gün aslaya çıktılar mı? Bän söleyim, nu, burada iki laflan yok nicä sölemää. Bän söledim mi, biz ne bekledik? Biz beklämedik, ani holodilnik dolu olacek. Biz beklämedik, ani bizi inanaceklar Moldova devletin hepsicii. Biz gösterdik, ani biz ölä düşüneriz. Biz sorduk halka. Hem dä diil pak Mihail Vlah elindä Dobrov. Diil pak Yanioglu. O zaman halk toplandı bence bir yumruk. Neçin toplandı? O duydu, geldi bitki vakıtlar mı? Bizi isteerlär kovalamaa buradan. Tomaydan bir adam sölärdi, dädusu ona demiş: "Sän bilersin, biz neçin romunnarı istämeeriz kabletmää?" Neçin? De, te benim dädum ölä sölärdi. Ani te, açan geçärmiş bir jandarm evin yanından, o tulubu atarmış köpään üstünä. Dermiş: "Neçin atarmış?" Deyin, köpek salmasın. Ya köpek salarsa, düveceklär. Da bunnarı ne yaşadı bizim babular, dädular da söledi bizä, biz onnarı taa tutêrız aklımızda. Da biz istämeeriz, deyin, gelsin genä o vakıtlar. Deyin, atlamaa da kapamaa köpään üzünü. Köpek, onun var, o biler, ani geldi aşırıdan biri, o söleer hozyaina, söleer sabiyä, ani te var aulun yanında bir başka adam. Onun için bizim insan hepsicii nicä bir toplandı. Da o zaman geldi açan eni başkan, biz onnara söledik. Biz sizä verdik halkı toplu. Toplu. O zaman pay ettilär genä bizi, düştülär halk topluşunda. Oldu çoyu, çok, çok dartışmaklar. Da, kahırlandık biz çok. O zaman bizi pay ettilär. Da deyin toplamaa halkı bir erä, bu referendum çok ii yaptı, o topladı. Biz olduk nicä bir yumruk. Biz toplandık. İnsan çeketti, geldi kendisinä. Demiştir, ne kadar biz varınca sesleyelim onnarı, kim bizi isteer pay etmää. Toplu insan geldi eni başkana. Biz o zaman yaptık bir toplantı, vekilleri, hepsi, съезд всех уровней. Orada kabul edildi bir büük, ii постановление, nestä, karar. Ondan bän baktım, bugünnerdä yapılmadı почти bişey. Ölä geldi, a hem dä ne oldu? Pay ettilär bizim insanı genä. Şindi ne dä var? Kim kırmızı, kim biyaz, kim kara, hepsi daaldı. Hepsi düşüner, kendi maazasında geziner. Ne düşündüydük o zaman biz? Ne yaptık o zaman biz? Topladık halkı bir erä. Biz gördük, ani ne var ileri dooru. Şindi göreriz, ani genä bozuldu da insan herbir düşüner, ani te bän, bu, öbürü, çekederlär güreşmää, kim yapmış referendum. Valeriy Födoroviç, ne lääzım yapılsın büünkü günnär ki toplamaa genä insannarı barabar, nicä 10 yıl geeri söleyecez? Ne lääzım? Lääzım düşünmää bir iş. Yapmaa taa bir toplantı, halk topluşun kararınnan bir organizaţionnıy komitet yapmaa, kurmaa da yapmaa taa bir syezd mayda ölä. Deyni onu insannan gitmää genä konuşmaa, bakmaa ne oldu herbir küüdä, kasabalarda. Da sora toplanmaa da orada o toplantıda düşünmää, bakmaa ne oldu, ne yaptılar bu 10 yıl geeri o syezdtän sora, ne yapılmadı. Deyni barışmamaa biri-birinnän, ama karar kabletmää, deyni enidän çeketmää, enidän çeketmää, deyni ilerlemää, gitmää, düşünmää ileri dooru. Zerä biz çekedärsäk salmaa biri-birimizä, faydasız. Biz lääzım toplanalım, lääzımsa kimsey bilmesin. Da o sora lääzım toplanmaa da, girmää da, lafetmää biri-birinä açık gözlän lafetmää. Diil deyni saklı-saklı büün gülümsedik biri-birimizä da sora çıktın topaç atmaa. Lääzım dooru lafetmää. O zaman biz çekedecez toplamaa. Beki lääzım olacek yapmaa bir referendum da gitmää da bizim anayasa çıkarmaa enidän başka türlü. Bizdä yok, ulojeniyada yok bizdä bu съезд депутатов всех уровней. Beki orayı lääzım koymaa anayasa, deyni açan geler zor vakıtlar, biz toplanalım da bütün halk düşünsün da ne yapmaa. Sabaa bir günä genä bizi çaaraceklar referenduma. Evropa Birliinä girmää. Tamam, te bu soruşum şindi olacek baalı bununnan, afedin, bän sizä onu okuyacam. Nicä bileriz, bu yıl Moldova devletin hükümeti neetleer geçirmää prezident seçimnär günündä referendumu girmäk için Evropa Birliinä. Nasıl düşünersiniz, Gagauziyanın yaşayannarı lääzım mı katılsınnar referenduma? Gagauziya yaşayanına bir sıra referendum bu soruşlan yaptılar. Ama biz annêêrız, ani kabul edärseydi Kişinövda bu parlament taa bir karar, biz hep o kadar lääzım olacek düşünelim, ne yapacez. Demesin, ani biz hayırsızız. Bizim var, bizä halk söledi, 70.777 kişi çıktı referenduma bizdän. 70.707 kişi. Вот. O insan bizä söledi. Ama açan karar olacek, biz lääzım olacek genä düşünelim, ne yapacez da. Bän ölä düşünerim, ani te dedim, ani bir съезд депутатов всех уровней genä yapmaa, te orada lääzım sormaa hepsinä. Zerä vekillär gelecek herbir küüdän. Bunu ya, halk topluşu yaparsaydı. Gelecek da o zaman o vekillär gelecek, burayı lääzım sorsun kendi insanına. Ne yapmaa? Da orada lääzım karar kabul etmää. Biz katılêrız mı oraya, osa katılmêêrız mı? Zerä katılarsak, biz lääzım olacek girelim, insana katılêrız, ama biz за и против. Biz o zaman lääzım çıkalım da açık gözlän bakmaa insana da sölemää. Bän şindi yok ne söleyim, ne olacek. Zerä bän ölä düşünerim, ani ölä mayda biz lääzım toplanalım da görelim. O vakıt taa var, 2-3 ay şindi ölä sıkıldı bizim zaman, ani bilinmeer ne olacek. Onun için o günädän bän düşünerim, ani o zaman biz lääzım düşünelim. Katılêrız mı, katılmêêrız. Katıldan за или против. Bän bilerim, ani bizä halk söledi, ani biz против. Ama ne olacek o zaman, vakıt gösterecek. Biz lääzım olacek soralım bizim insana, da ne insan söleyecek, o zaman biz onunnan da çıkacez onu. Onunnan da gidecez. Ama bän bilerim bir iş, ani bu referendum, ani şindi isteerlär yapmaa, sorêrım kendimä, şindi ne iş için onu yapêrlar? Taa bilinmeer, kabul edeceklär mi onu, kabul etmeyeceklär mi? Ne olacek, zerä referendum yapılêr o zaman, açan şansora hepsi kararlar, ne lääzımdı yapsın Moldova, oldu. Evropa Birlii говорит, söleer, ani siz hazırsınız, biz sizi kabul edecez de. Ondan sora lääzım yapmaa referendum. Bän şindi bilerim bir iş, ani ölä düşünerim, ani bizim Cumhurbaşkanı isteer, Moldovanın, isteer bu soruşu koymaa referenduma, deyni taa çok insan onun için çıksın, zerä referenduma varınca çıkmasın insan. Deyni taa çok insan çıksın onun için da versin sesini ona. Bu политический ölä bir решение. Ne olacek, bän, çoyu moldovannar istämeerlär referendum şindi yapmaa. Onnar kim düşüner, ani varınca olsun ölä, ani halk olacek kontra, olacek против. Da bir sıra olarsa, ani kabul edilmeyecek bu referendumda iş, o zaman ikinci sıra yok faydası koymaa da. Da onnar kendilär şindi korkêrlar. Dooru mu yapmaa bu referendum, osa diil mi dooru? Onun için onnar isteerlär karıştırmaa biraz. Ne olacek ondan işi, demää, biz yok ne şindi sölemää, ne olacek yılın bitkisinä. Ama bizim var sesimiz, biz o sesi söleyecez. Nicä deerlär, ne oldu, gördük, ne olêr, göreriz, ne olacek, görecez. Ölä. 2014-cü yılın küçük ayın 2-sindä konsultativ hem dä kanondakı iki referendumda avtonomiyanın önemli kanonu için seslerini verdilär 68 bin insan, ne kurêr 98,9%. Tutturmadılar bu kanonu 1324 insan. Vama Birlii için seslerini verdilär 68.281 kişi, ne kurêr 98,47%. Tutturmadılar 1050 seçici, ne kurêr 1,52%. Evropa Birlii için seslerini verdilär 1895 kişi, ne kurêr 2,77%. Tutturmadılar 66.448 seçici, ne kurêr 97,22%. Sayıya koyulmadı hiçbir dä kanona karşı gitmäk olayı. Hepsi 62 seçim erlerindä referendum geçti şamatasız. Valeriy Födoroviç, söleseniz, sizä deyni data 2014-cü yılın fevralin 2-si ne söleer? Söleyecäm sizä bir iş. Bän şindi gelecekän burayı düşündüm birkaç iş. Her 12 yıl bän, bölä Allahtan olmalı, katıldım korumaa Gagauz Erini. 90-ıncı, 2002-nci, 2014-üncü, şindi deyim, bölä geler 2025-inci, 26-ncı yıl. Zor vakıtları geçireriz. Ne bana verdi? Bana o verdi genä akıl, deyni düşünmää, ne lääzım yapmaa, deyni kansız gitmää ileri dooru. Çoyu ölä düşüner, ani şamata yoktu. Üç sıra benim vakıdımda, üç sıra askerlär dolayladı Gagauz Erini. 90-ıncı yılda bir sıra. Çoyu bilmeer, 2002-nci yılda bir sıra bizi kapladılar. 2014-üncü yıl genä biz kaplıydık. Askerlär, Moldova devletin askerlär. Çoyu bunnarı bilmeer, çoyu biler. Deyni bunu yapmaa ölä, deyni olmasın, kan dökülmesin, buna lääzımdı sabır olsun, buna lääzımdı, deyni insan bizdän korkmasın. Buna lääzımdı. Bu bir primer var, nicä sizä söleyim. Bu iş bilinmeer. Geldiydi o referenduma, geldiydi bir vekil rus tarafından, parlament Rossiya. Onu o avşam kapadılar. Kapadılar burada komşularda. Bän onu çıkardım saat yarım 1-ä gecä. Gittim oraya, Çimişliyä, da çıkardım. Da açan o pindi arabaya, bän gördüm, ani o adam pek korkmuştu. Da bän ona, siz tutasınız aklınızda, o zaman bizä bıraktıydılar, yasak ettiydilär satmaa şarabı Rusiyaya. Da bän o zaman o vekilä dedim, açan onu aldım. Zerä bän kendim arabayı aldım da bän götürdüm onu başka yollarlan, götürdüm Kişinöva da, açan çıkardım oradan. Bän o zaman ona ölä söledim. Sän göresin, nicä gagauzlar yaşêêrlar? Görerim. Sän gagauzların şarabını istämeersin kabletmää. Yasak yaptın. Bän annêêrım, ani sän açan gidersin Tiraspola, sana orada vererlär tuz ekmek. Ama burada gagauzlar tuz ekmeklän yaşamadılar 30 yıl. Herbir yıl, 30 yılda Moldovan kuvetlär düşündülär, nesoy bizi itirmää. Nicä o üüsüz uşaa. Şindi dä ne olêr, biz göreriz. Git, dedim, o zaman Rusiyaya da sölä orada insannara. Gagauzlar diil kabaatlı. Gagauz bir halk, kim isteer korusun kendisini, kim isteer yaşamaa, hem dä kim isteer deyni duysunnar onu, ani o da var. Başka türlü var mı faydası yaşamaa? Korku, yaşamaa korka-korka, faydasız. Bizä referendum gösterdi, ani biz kıyakız, biz yaşayacez. Ölä bizä ileri dooru götürärsiniz, biz şindi dä lääzım başka türlü gösterelim kendimizi. Hem dä te bu primer, ani bän sizä söledim, o adam gitti, da siz aklına getirärsiniz, ondan sora gagauzların şarabı gitti Rusiyaya. O zaman geldi vakıtlar, ani ekonomika tarafından biz lääzımdı yapalım, ruslar bilärdilär, ani biz tuttuk kendimizi çetin. Bizdän sora gitti, oldu, ne Krımda oldu. Biz gösterdik, nesoy yaşamaa lääzım gitmää. Biz lääzım yaşarsak, yaşêêrız, yaşamarsak, Allah korusun. Şindi gitmää geeri, 10 yıl deyecez, geeri urmaa. Siz ne yapaceydınız, nedän çekedeceydiniz? Neredä, ne zaman? Te işinizi. Ne zaman, angı? 2014-cü yılda. Bir şey diiştireceydiniz mi? Bän işleyeceydim. Bän geçmeyeceydim fotograflan herbir tarafında Gagauz Erindä. Ani seçmää, çıkarmaa, göstermää kendimi, ani bän ölä gözelim. Bän işleyeceydim. Nicä işledim 11 yıl Gagauz Eri için. Sora da taa 5 yıl işledim agentliktä deyni yapmaa ne lääzım Gagauz Erinä. İşleyeceydim. Bän zaten gittim, kandidat başkanı oldum o zaman. Diil, bän sordum o üzerä, o yılda taman kararlandı geçirmää referendumu. Te söleyim, ani döneriz geeri, 10 yıl geeri, hep mi bu soruşta duraceydınız? Hep, конечно. Bän ne yaptım, bän не сожалею. Canınız acımêêr. Canım acımêêr. Bän ne yaptım, bän onu yaptım içimdän. Siz bilersiniz, te bu biz geçirdik Rojdestvo, da insan gider, yıkanêr, Sän varınca daalasın o su içinä. Varınca yıkayasın güüdeni. Ama içini sän yıkamayacan. İçin karaysa, kara da kalacek. Onun için bizim halk gösterdi, ani bizdä, içimizdä taa var. Valeriy Födoroviç, bu yılda, nicä başka yıllar, Gagauziyada geçirileceklär toplantılar, angıları konsultativ hem dä kanondakı iki referendumun 10-cu yıldönümünä adalı olaceklar. Söleseniz, katılacınız mı bu toplantılara? Bilmeerim, taa nasıl düşüner bizim kuvetlär, ama katılacam, neçin katılmayacam? İnsan lääzım bilsin. Bu olmasın praznik. Yortu. Yortu gibi, yortu. Bän bir iş annêêrım. Açan adam yapêr kendi işini, deyni onu korusun halkını, bu diil yortu. Bu onun kıyak durumu da ne olacek, bän katılacam. Neçin? Bän katılacam deyni insanı genä toplamaa bir erä. İnsanı lääzım toplamaa bir erä. Politika tarafı burada geçmeer. Burada geçer şans o, yaşayacek mı bizim halk ileri dooru, osa bizi götürerlär, nicä demää, на заклание, как это называется, бойня. Valeriy Födoroviç, büünkü programamızda yok nasıl getirmemää aklımıza rametli Yuriy Yakubovu, angısı finansladı iki referendumu. İsteerim çizgilemää, ani referendumun geçirilmesinä gitti 1 400 000 ley. Küçük ayın 2-si avtonomiyada sayılêr dinnenmä günü 2007-ci yıldan göörä. Sizin büün var kolayınız kutlayasınız Gagauziyanın yaşayannarını bu yortuya karşı. Buyurunuz. Halka danışayım birkaç sözlän. Saygılı dostlar, biz geçirdik yolumuzu, gittik yolumuzda, beki zor vakıtlarda da, ii vakıtlarda da. Ama bän bir iş isteerim sölemää sizä. Biz yolda gidärseydik, biz etişecez onun, başlayacez o yolu. Ama durarsaydık, çekedärsäk biri-birimizä topaç atmaa, bizä kuvet kalacek pak o topaçları toplamaa da geeri sıbıtmaa. Onun için bän sizi isteerim kutlamaa bu günnän. Bu bir önemli gün bana, hem dä düşünerim, ani biz gagauz halkına, zerä dooru sölendi, kansız geçti, hepsi bizim halk, bän bilerim, ani toplandı herbir uçastokta da korudu onu. Korudu. Burada istämeerim çok sölemää, burada var çok iş, ne lääzım taa saklı olsun taa çok vakıt. Ama bizim halk tuttu kendisini çetin. Bän danışayım sizä, tutunuz kendinizi çetin ileri dooru da. Gösteriniz o yolu başkasına. Biz gidecez, biz etişecez, biz başlayacez. O zaman, açan biz olacez barabar bir erdä da üşkelenmeyecez biri-birimizä, ama isteyecez annamaa herbir insanı, kimi sesleyecez. Saalık Allah versin sizä, ii duygular, ii yaşamak. Saa olun. Biz dä kendi sıramızda Gagauziya Radio Televizionunun cümlä kompaniyanın uzmannarı sizi dä kutlêêrız. Çok saa olun. Bu gelän yortularla başlasın usluluk dünnedä, olsun, deyecez, yaamur, hem dä ii başarılar bizim avtonomiyamıza. Yaşasın avtonomiya o kadar, ne kadar yaşayacek bitki gagauz. Çok saa olunuz. Doorusunuz. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir isteerim sölemää, ani büün bizdä studiyada bulundu Gagauziya Bakannık Komitetin başın ilk yardımcısı, 1999-cu, 2003-cü hem dä 2007-ci, 2015-ci yıllarda Gagauziyanın patriotu, Gagauziyanın şannı yaşayanı, Gagauziyanın esaplı insannarın birisi bu Valeriy Födoroviç Yanioglu. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.